Hea Kaido, alias Baruto. Tartu akadeemiline meeskoor ja Eesti sumofännid tänavad sind sihikindluse, töökuse ja pühendumuse eest, mis viisid sind maailma sumomaadlejate parimate hulka. Sinu võidutahe, Eesti mehe väärikus ja elupõhimõtted on paljudele meile eeskujuks. Oled meile aastate jooksul pakkunud väga palju positiivseid emotsioone, mis on teinud sumomaadluse eestlastele tuntuks ja meeliköitvaks spordialaks. Meil on hea meel sulle teatada, et Tartu akadeemiline meeskoor tuleb jaanuaris Jaapanisse, et sind veel kord oma lauluga tänada. Kutsume sind, sinu sõpru, toetajaid ja meestelaulu austajaid meie kontsertitele. Tere tulemast koju! Soovime sulle suurt edu ja head tervist. Eesti ootab ja vajab sinusuguseid töökaid ja tublisid mehi.